ingako nizwa ukuthi nengane zakhe sithi zizalwa akazi babona ebeka umama isaba ungako ngemihla nemihla imbiza njengomlingane lebona barata ka sela yotlha uma ubaba uthi naye umama ebathanda ngenhliziyo yakhe yonke abari hey ngathi ke atsamaya jwana wena wasethi kubaba wathi hey namanje baba sengiyahamba nawe phela bana bakhotsho sikareke tsamaya ka shaba komrawo ubaba uthi ngicelela abantwana bami ukuthula ngingathi mangihamba ngize ngibheke ngasemuva bana bakabarata uthi mama ingane zami sizizithandayo babe munye ngathi bakofika lerana baba uthi nayo bacelela uthando sokopola ka lengona matjatji ne ke tshwere mme wa ka wa umtswala o bokolo le kuku wa utswala ubaba uthi uyakhumbula ngolunye ulanga enomama omzalayo nomama ozala umama 1974 ngonyaka ka-1974 kamarapisi ubaba uthe phakathi kwebhasi uthoro monna usitayela wa tsebo ubaba uthi umuntu uthi kuye uthi ha waba yisula kangaka umuntu akereke na motho ka mahareng ubaba uthi angithi yena unomuntu bana le ngaphakathi motho ka monna kunomuntu ngaphandle wa ka maroro wa tsona usitayela lo ngaphandle uthi hawu waba yisula ke thata ka motho le modimo abraham le isaka le jakob o ba tsebela ka uma lokuthi unkulunkulu ka-abrahama isaka nojakobo bazelaphi ara o tsebe ngwana ka re lo jakob wathi yazi ingane yami sizoza sizolanda ugogo wa uzo tsamaya ugogo uzohamba ara go kwa ka tsamaya kodwa ugogo uma ehamba family ya hao ka umpela umndeni wakho family wonke yotlhe ya bokokwao yonke yakho o abugogo ro sha morwalo ba re a bona ba na tšhelete mmoloke bayokuthwesa umthwalo bathi bona banayo ke imali tlo botsa wena gore ga o fitlha molao re kopa a o rapelele mo ne sa tsamaya a ye moria o tla tsamaya ka moria wathi uma ufika ekhaya umyeke ugogo umcela akuthandazela umyeke ahambe ngayo emoriya uzohamba ngale ngasemoriya ka ka botsa mokhumalo wa ubaba uthi wafika watshela umama ukuthi yena fela watshela umama yena nje utshela umama amarata wathi umama hawu emthanda ba bona umama ke na moria le ke kuku wathi uyena umorela ugogo o le hat no ke na le kuku wa bele wa ye uthi ubaba uthi ugogo uma ikhona wesekuzalwa na uyena le mera bua re e be kuku yena moria bese nomama bezwana ukuthi kube ngugogo bamqambe njengogogo tshela moria yingako uthona igama likamoriya tshela eseqambe ugogo o ke mosione ngwana ka nanga sora pele ke mosio wathi awu ngingumsiyoni umntwana mina ngeke ngithandazela wathi ubaba ngikhulumi ngomsonto ngikhuluma ukuthi wena uzela umama wathi letha amanzi wami gogo amnikeza amanzi wathi ubheka enyakazo wabheka wamthandazela ubaba uthi uma ungeke uhloniphe umama uzothela isinepu lapho ungasikho yenzayo wathi umhloniphe esaphila nawe hloniphe umama esaphila emthandazela emva kweviki wasebuza ukuthi umfowenu wathi wozani babili nizomthandazela ditulo tsa kwa nkgweng le babedi ba rapeletseng ke nkgono ubaba uthi yibona izizukulu bobabili abathandazelwa ugogo ona kwa 1818 kanti ugogo wango-1918 ona re rapelela lo yabathandazela kanti malobanyana mo ha mama mme o tswala ntate matsoso le ena kanti uthanga lapho ugogo zalo umama Tuso le yena naye ha o tsamaya uma ezohamba letsela re ke ye ko teng izwi lathi eye khona aya ko teng ubaba waya khona yena a tloka na le teng ubaba lo etolokayo bengihamba naye a nrapelela ka botlhware go ubaba uthi wamthandazela bana ba ka nna ba le teng le bona ubaba uthi ney'ngane zakhe zazikhona a nrapelela wamthandazela ara mara ngwanaka wathi kodwa mntanami wena o ba serra mo masantsoneng wathi uzoba yisitha phakathi kwamasenjoni gore o ba sera masantsoneng ka moka uzoba yisitha phakathi kwamasenjoni wonke o ba sera uzoba yisitha uzoba yisitha sikala tshuwa motho a tlang o na le sikala motshuwa ubaba lo muntu oyezwayo ningamthuki ningammangali se se mo tlhaelang ke se se moye okumvelelayo okwakuyo ena o tlisetse moya o tla ulethe umoya ukuza lapho umoya mbona wa tla o tshela moya ubaba uthi uyambona ulethe umoya a fitla mo o tla sebetsa ke moya wa hae uma ifika lapho uzosebenza ngomoya wakhe anrapella re ngwana o mo pela batho
wakhuluma phambi kwalabantu wathi mntwanami abontsha kubo ena echoyi ke apana ka mathwasa wakhipha lengubo emhlophe bekhona bonke bekhona nobaba usibiye khona mara wena o ba se rama santsoni wathi wena uzoba yisithe emasonjonini ara mara ba kopana wathi bakhona behlangene santsoni sampolo moni saudi kopana ka mokgwa wathi St John St Paul ne St John mona sihlangene bana ba ntate masangu tshutso o diphutsile tsona wathi nalezukulu zakababa masangu usigcine nazo lena bana ba ntate matsoso ska balala wathi nalabo bakabamatsusa ungabalahla jwale ke